Tere! Mina siis püüan teid ärkvel hoida ja nii-öelda kuulamas hoida enne lõunapausi, kui saate kosutust. Ja need, kes kodudes kuulavad, saavad vahepeal ka liigutada ja puhata. Aga minu nimi on Imbi ja Turismiarenduskeskuses tegelen ma kvaliteedisüsteemidega laiemalt, aga viimaste aastate tugev fookus on kestlikul turismil. Kui hommikupoolik algas selle mõttega, et me püüaks vältida seda, et me pandeemia lõppedes liigume tagasi sinna, kus me olime 2019, kindlasti rahalises mõttes me kõik tahaksime võib-olla juba tänasel päeval seal olla, aga mõte selles, et me sisulise poolega tegeledes jõuaksime hoopis uuele uuele tasemele. Mina usun siiralt, et kestlik turism on see võimalus, mis meid aitab edasi uuele tasemele ja aitab ka nõudlusega kaasas käia. Kui me vaatame strateegilisi eesmärke, siis sellel suunal tegutseme me nii sihtkohtadega kui ettevõtetega eesmärgil, et nii turismitooted kui sihtkohad oleksid kestlikud ja eristuvad. Kuhu me 2025. aasta välja tahame jõuda, on see, et me tahaksime jätkuvalt olla Sustainable Travel Indexis, mida koostab Euromonitor, olla jätkuvalt 4. kohal. Tundub, et see ei ole ju midagi, ehk siis, et me juba oleme saavutanud selle, aga tegelikkuses selle koha hoidmine nõuab väga tõsist pingutust meie kõikide poolt. Turismiettevõtete suunal me tahame väga olulist võrgustiku suurenemist näha, ehk siis, et meie eesmärk on kvaliteedimärgiste kasv, aga selle juures me tahaksime, et oleks rohkem neid ettevõtteid, kes on võtnud kestliku turismi arengu endale eesmärgiks ja ka erinevate algatustega sinnapoole liiguvad. Kindlasti on neid tänasel päeval ka väga palju, aga nagu ma ka pärastpoole räägin, siis väga oluline on sellest ka ise kõneleda ja kui me ise sellest ettevõtjatena räägime, siis saavad ka kõik partnerid, nii sihtkohad või Visit Estonia seda omakorda võimendada ja lõpptulemusena ehk siis ka meie külastajani seda infot viia. Ja sihtkohtade suunal ma teile ka Green Destinationsi pilootprogrammi, mis eelmistel aastatel läbi sai viidud ja jõudis selleni, et meil on tänasel päeval lausa 7 sihtkohta, kes omavad Green Destinations Awardi ja me väga loodame, et aja jooksul neid tuleb juurde ja awardide tase järjest tõuseb. Aga miks me siiski räägime kestlikust turismist? Et ma tahaksin teile siia tuua mõningad uuringute andmed just kestliku turismi poole pealt ja seda selleks, et me püüaks järjest rohkem ühtlustada oma arusaama kestlikust turismist, et see on teema, mille suhtes igal inimesel ilmselt on oma arvamus, on see siis taastuv energia teema, on see veesääst, on see hoopis koostöö kogukonnaga, neid arvamusi on hästi palju ja see on tööpõld, mida ilmselt saab lõputult edasi künda. Aga üks müüt võib-olla, mida siiamaani on väga palju räägitud, on see, et mul ei ole mõtet kestliku turismiga tegeleda, sellepärast et ma pean sinna nii palju panustama, aga mis ma sellest vastu saan? Ja tegelikkuses aasta-aastalt on see olukord muutunud ja tegelikkuses tänasel päeval on turist valmis ka juba rohkem maksma kestliku toote eest, ehk siis toote eest, mis aitab neil oma reisimise jalajälge vähendada. Expedia näitel on 60% reisijatest valmis maksma kestliku turismiteenuse eest rohkem, kui ta teab, et tema jalajälg selle tõttu on väiksem. Sama ütleb ka
Euroopa Turismikomisjoni eelmise aasta uuring, kus on valmisolek 30% külastajatest maksta premium-paketi eest rohkem, teades jällegi, et tema jalajälg reisimisest on selle tõttu. Ka Euronews Traveli uuring näitas samamoodi, et 60% reisijatest on otsinud võimalust, et oma süsiniku jalajälge ja sotsiaalset mõju vähendada. Ehk siis me väga kindlalt liigume sinnapoole, et meie külastaja otsib selliseid pakette ja pakkumisi, kus ta teab, et makstes rohkem on tal siis kas siis südametunnistus puhtam või ta teab, et aitab sellega ikkagi maailmale mitte nii palju kahju teha. Ja sealjuures külastaja väga kindlalt ootab seda, kadusin ära, tulin tagasi, et bränd teeks maailma midagi. Nii, on mind kosta, väga hästi. 69% tarbijaid nõuab, et bränd teeks maailma parimaks. Ja me kindlasti oleme kuulnud ka oma tutvusringkonnast, kuidas noored inimesed tegelikult on hoopis teistsuguse tarbimisharjumusega. Ehk siis nad väga täpselt vaatavad, kuhu ja kellele nad oma raha viivad. Ehk siis need väärtushinnangud, mis on noorel generatsioonil, kui see teenusepakkuja omab samu väärtushinnanguid, siis see on see teenusepakkuja, kelle juurde ta oma raha viib. Et see on väga oluline, millele meile tuleb mõelda. Ja ka lisaks Ernst & Youngile Apta Travel selle aasta uuring ütleb, et 55% vastanutest leiavad, et turismisektor peab oma tegutsemise muutma kestlikumaks, ehk siis see surve külastajate poolt on hästi tugev. Ja kui vaadata ka EAS-i Soome elanikkonna uuringut, siis 43% soomlastest peab keskkonnasõbralikke valikuid väga oluliseks. Et see on nõudlus ja need on kõnekad numbrid, millest mööda vaadata ei saa kuidagi. Ja siia juurde tooksin ma ka Booking.comi näite. Booking.com on juba 8 aastat viinud läbi oma klientuuri hulgas küsitlust ja need protsendid, mis näitavad, kui suur nõudlus on kestliku toote järgi, need on kasvanud mitte 1-2% aastas, vaid osades valdkondades lausa 10% kaupa. Et 81% külastajatest on valmis tegema kestlikke valikuid ja 48% ehk siis peaaegu pool inimestest on juba väga häiritud, kui nad reisides ei saa käituda samal moel, kuidas nad igapäevaelus toimetavad, ehk siis näiteks prügi sorteerimine, kui nad on kodus harjunud seda tegema, siis nad on väga häiritud, kui nad hotellis peatudes seda teha ei saa. Ja probleem, mis takistab jätkuvalt kestlike valikute tegemist, on see, kui vähe me ettevõtjatena, kui vähe me turunduses räägime, mida me tegelikkuses teeme. Eks seda on omajagu keeruline teha ja eestlane on harjunud selline olema tagasihoidlik, et mis ma nüüd, aga tegelikult on olemas väga nutikaid mooduseid, kuidas seda teha ja kindlasti kas või see, kui me oleme kiirelt võtnud sihiks kestliku turismi arendamise, siis me oma missiooni ka oma kodulehel kirjeldame. Ja nagu ka Booking.com on aastaid tõdenud, siis infopuudus on põhiline, mis takistab tänasel päeval kliendil kestlikke valikuid valimast. Aga siin kõrval on ettevõtte kuva, kui ta läheb Bookingus oma objekti haldama, et tegelikkuses on nii märgiseomanikel, kellel on rahvusvaheline
kestliku turismi märgis, nagu näiteks Green Key, see info ilmub sinna lehele juba automaatselt, aga kui meil ei ole ka märgist, siis on võimalik oma kestlikke tegevusi ära märgistada Booking.com lehel ja tuua välja, mida me juba tegelikkuses teeme, et lisaks oma kodulehele annab ka Booking.com väga hea võimaluse oma tegevust välja tuua. Ja nüüd on ka võimalik filtreerida infot, kui varemalt oli kestliku turismi info Booking.comis kuskil väga peidetud salanurgas, et tõesti külastajal oli seda keeruline leida, siis tänasel päeval on see väga ilusasti esile toodud ja selle abil on võimalik ka objekte filtreerida. Siit läheksin edasi Eestis tuntud märgiste juurde. Kindlasti on hotellitärnid meile juba ammu tuntud, mis vahepeal tundusid, et hakkavad juba turult ära kaduma ja nende tähtsus väheneb, siis tänu sellele, et ka need märgised on nüüd automaatselt broneerimissüsteemidega seotud ja see info levib kõikidesse online broneerimiskanalitesse, siis ma usun, et ka hotellitärnidele tuleb omamoodi comeback. Toitlustussektori märgised, mis siin on kuvatud, on teile kindlasti juba tuttavad. Rahvusvaheliselt tuntud kestliku turismi märgis on siis meie turul kõige tuntum Green Key ja meie oma Eesti ehemärgis. Travel Life on mõeldud reisibüroodele ja tänasel päeval on kahetsusväärselt ainult TEN Eesti ja Waypoint Tallinn need, kellel Travel Life'i sertifikaat on olemas, aga ma loodan, et ka selles osas olukord muutub ja tuleb juurde päris palju ettevõtteid, kes aitavad siis Eesti kestliku tootepakkumise ja väliskliendi kokku viia. Eelmise aasta uudisena saab välja tuua matkajasõbraliku märgise tuleku, mis on siis selline enesehinnangul põhinev süsteem ja pakub võimalust näiteks majutusasutusele välja tuua need teenused ja tooted ja analüüsida oma teenusepakkumist selle koha pealt, et milleks ta peaks olema valmis ja milliseid teenuseid üks matkaja temalt ootab. Peresõbralik märgis, selle väljatöötaja on Lasterikaste Perede Liit, kes siis komisjonipõhiselt hindab toitlustusasutusi, kuivõrd nad on valmis perede külastuseks. Eelmisel aastal matkajasõbralikku märgistati välja ka 26 ettevõttele ja peresõbralikku 19-le. Matkajasõbraliku märgise puhul siis selle väljaandja on Eesti Maaturism. Ja kindlasti kõikideni jõudnud info turvalisuse märgisest, seda on tänaseks päevaks välja antud üle 1400 ettevõttele. Kõik kvaliteedimärgised annavad Visit Estonia lehel eeliskuva ja võimaldavad ka teenust siis vastavalt märgise omamisele ka filtreerida. Ja ka turundustegevustesse kaasamisel on märgise omanikud eelisseisus. Enesehinnangul põhinevad märgised on kindlasti sellised, mida me tulevikus võime näha järjest rohkem, sest et nad vastavad väga selliste spetsiifilistele huvidele, nagu siin välja toodud matkajasõbralik või peresõbralik, et selliseid sõbralikke märgiseid kindlasti tuleb meil tulevikus juurde ja enesehinnangupõhine lähenemine aitab hästi kerge vaevaga ettevõttel seda taotleda ja paneb ka teistpidi ettevõttele vastutuse, et see, mida ta on taotlemisel lubanud teha, et seda ta ka täidab, sest selle märgise hindaja on külastaja, kes pärast oma tagasisidega annab hinnangu ja ütleb, kuivõrd hästi siis külastaja teenusega rahul on. Teeksin nüüd tagasi tiiru keskkonnahoidliku teema juurde ja kestliku turismi juurde, siis väike kokkuvõte aastast 2021.
meil uusi märgiseid tuli kokku juurde lausa 6 märgist ja see on minu meelest suurepärane tulemus ja eriti tahaksime välja tuua siin Pärnu, kes väga sihikindla ja süsteemse tööga saavutas selle, et 6 märgisest 4 tulid Pärnumaale. Selle aasta tegevustest aasta alguses hakkasid kehtima uued Green Key kriteeriumid, mis siis kehtivad aastani 2025. Taotlemine on jätkuvalt tasuta, ei ole ei liitumistasu ega aastamaksu ja uue teemana on nüüd võimalik Green Key'd taotleda ka toitlustusettevõtetele, et ma väga loodan, et toitlustusettevõtted on valmis keskkonnahoidlikkust nii-öelda väljendama ka läbi kvaliteedimärgise, sest kui vaadata meie toitlustussektori tööd, siis tegelikkuses on nad vägagi suurt rõhku pannud oma jäätmete vähendamisele ja plastikust vabanemisele, nii et ma usun, et see on ainult loogiline samm ka Green Key märgis endale taotleda. Sel aastal jälle kaob, kõik on hästi. Sel aastal oleme me toonud sisse ka Pärnu hea näite varal muudatuse ja viinud Green Key vooruliseks, ehk siis, et me tahame kokku korjata ettevõtted, kes on huvitatud Green Key'st ja neile pakkuda seminaride sarja, et selle seminaride sarja lõppedes oleksid ettevõtted valmis taotlust esitama. On võimalik ka jooksev taotlemine ja seda siis eelkõige neile, kes tunnevad, et nad toetatavaid tegevusi ei vaja, vaid on valmis kohe meie e-keskkonnas taotluse esitama ja audiitorit külla ootama. Green Key'd meie poolt koordineerib Liis Lätte, kes on ka siin olemas, nii et kui kellelgi on küsimusi, siis saate Liisiga lõunapausil ühendust võtta. Väike kokkuvõte ka EHE-märgisest. Eelmisel aastal toimus 2 taotlusvooru. Kokku said märgise 30 ettevõtet ja 20 ettevõtet ja 30 märgist anti välja. See aasta on EHE-märgise osas veidike selline vaheaasta, ehk siis, et me tahame rõhku panna, et EHE-märgis ka hakkaks jõudma väliskülastajateni, ehk siis, et rakistame päid ja mõtleme, kuidas EHE-märgise omanikke paremini välisturgudele viia. Aga siit juurest tuleksin korraga sihtkohtadeni. Ehk siis, kui ma alguses mainisin, et me viisime läbi roheliste sihtkohtade piloodi, siis aastal 2020, täpselt siis, kui pandeemia algas, alustasime me tööd sihtkohtadega, mõneti isegi hästi, sellepärast et siis oli sihtkohtadel aega ettevõtete asemel keskenduda sihtkoha arendusele ja see oli päris põhjalik töö, mida 7 sihtkohta, kes pilooti meile tulid, läbi tegid. Nad töötasid läbi 100 kriteeriumit, mis siis andsid väga hea ülevaate sihtkoha hetkeolukorrast ja audiitori külastusega koos kindlasti said ka endale hea pildi, millised on nende piirkonna arenguvajadused, mida nad siis sel aastal, millega nad ka tegelevad. Aga piloodi tulemusena, kui meie ambitsioon omalt poolt oli see, et väga tore oleks, kui 7 sihtkohta kõik auditeerimise tulemusena ka märgise saaksid, siis tegelikkuses ületasid kõik sihtkohad meie ootuseid selles mõttes, et Lahemaa oli eriline üllataja ja saavutas lausa kuldtaseme. Ja kuldtaseme ilmselt tänu selle tõttu, et neil oli värskelt valminud turismipiirkonna säästva arengu strateegia ja neil on väga hea tihe koostöö kohalike ettevõtetega. Tartu, Saaremaa ja Hiiumaa ja Järvamaa saavutasid hõbedase taseme ja Tartu oli eriline ka selles suhtes, et tema oli kõige edukam edulugude konkursil, mida samamoodi Green Destinations läbi viib ja mille raames siis moodustatakse selline
100-kohaline nimistu edulugudest, kuhu kõik sihtkohad pääsesid, aga Tartu pääses lausa finaali ja saavutas oma kliima kategoorias auväärse 2. koha oma linna jalgrataste teemaga. Ja Saaremaa ja Hiiumaa on olnud ka väga head ja tublid näited võrgustikus oma erinevate põnevate algatustega ja väga aktiivsed ka edulugude konkursil kaasa lööma, kes siis kõik 3, Tartu, Saaremaa ja Hiiumaa, on ka selle aasta finaali nomineeritud ehk siis 100 hulgast 30 parima hulka. Ka Järvamaa, Pärnumaa ja Rakvere on selle töö käigus võtnud kestliku turismi väga sellise sihikindla arendamise endale eesmärgiks, mis ma usun, annab neile kindlasti väga head eelised selleks, et 2023, kui toimub uus auditeerimine, juba taset jällegi tõsta. Lõpetuseks tahaksin ma välja tuua ka mõned täiendavad tegevused, mida me sellel aastal planeerime, ehk siis nii-öelda lõpptarbija suunal on meil töös kestliku reisielamuse sõnumistrateegia, mida me teeme koostöös sama agentuuriga Lantern, kes meile teemastrateegiat koostas. Sõnumistrateegia tulemusi me saame teile tutvustada aprillis. Siia väike selline lõige sellest, kuidas me sõnumistrateegia raames oleme reisielamust kirjeldanud, kellele see suunatud on. Siis tulenevalt turismistrateegia valmimisest on meil plaanis vaadata sügavamalt sisse kestliku turismi hetkeolukorda, ja teha seda läbi uuringu, et aru saada, milline on meie hetkeolukord ja millised on meie arenguvajadused ja sellest tulenevalt ka kokku panna lähiaastate tegevuskava. Ja rahvusvahelise koostöö osas, kuna kestlik turism on selline ülemaailmne tegevus ja nagu alguses sai mainitud, siis seda teadmist tuleb pidevalt igapäevaselt juurde, siis selles osas on meil abiks nii Green Destinations kui Greenki rahvusvaheline organisatsioon, aga kõige olulisem uus partner eelmisest aastast on meil Global Sustainable Tourist Council, kes on siis katusorganisatsioon kogu sellise kestliku turismi arendamisele, kelle abil kindlasti me saame ennast varustada kõige parema valdkonna teabega ja kelle abil me saame ka Eestit kui kestliku turismi sihtkohta rohkem rahvusvahelisse pilti tuua. Aga mina tänan, ma loodan, et ma jäin ajakavasse.